Салам лийже! Эфирыште Марий Эл ТВ. Молгунамсе семынак тудым тема да комментарий почеш. Студийыште Павел Ефимов. Кӱлешан йодыш-влак выпускнан темыже тыге йоҥга. Декретный отпускышто шинчыше ӱдырамаш-влак квалификацийыштым нӧлтен але у специальностьым налын кертыт, а тидым яра ышташ лиеш. Тидлан Йошкар-Оласе калыклан пашам мумо шотышто рӱдер полша. Ты программа кузе пашам ышта? Йодышлан вашмутым мемнан съемочный группына пален налын да тендамат палдараш вашка. Анализ ончыкта, тыгай тунеммаш декретыште шинчыше ава-влаклан моткоч кӱлешан. Ӱдырамаш мӧҥгыштӧ аза дене шинча гын, предприятий, организаций-влак ик верыште огыт шого. Айста бухгалтерын пашажым ончалына. Компьютер программа да тудын версийже-влак кажне ийын вашталтыт. Специалист нуным палаш ок тӱҥал гын, пашашке лекмеке тудлан неле лиеш. Садланак бухгалтер-влаклан лӱмын курсым эрташ темлат. Тыште нуно квалификацийыштым нӧлтен кертыт. Йошкар-Олаште тыгай йӧным туныктымо рӱдер пуа. Тыгай программа почеш тыште ынде кокымшо ий почела пашам ыштат. Тиде жапыште ятыр ӱдырамаш тунем лектын да нелылык деч посна ончычсо пашашкыже пӧртылын. Занятий-влак ик тылзе шуйнат, кажне кечын кум шагат дене эртат. Могай направлений дене тунемаш, тидым ава-влак шке ойырат. Ме налоговый учет гыч тӱҥалын, кызытсе бухгалтер программым марте темлена. Тиде 1С предприятий, 5 сертифицированный курс. Кызыт тыгай курс-влак йодмашан улыт. Тудым эртыш ӱдырамаш-влаклан ме свидетельствым кучыктена. Тиде свидетельство Россий мучко вийыште лиеш. Иктышт квалификацийыштым нӧлтат гын, весышт йӧршеш у специальностьлан тунемыт. Декретыш лекмешке Надежда Иванова оласе ик поликлиникыште медшӱжарлан пашам ыштен. Кызыт Егор эргыжлан ик ий да куд тылзе. Ты программа нерген тудо ӱдырамаш консультацийыште пален налын. Калыклан пашам мумо шотышто рӱдерыш мийымеке, тудлан кушто да кузе тунемаш лиеш умылтареныт. Тыге сентябрь тылзе гыч Надежда Йошкар-Оласе сервис технологий техникумышто ургызылан тунемеш. Тидлан оксам Йошкар-Оласе калыклан пашам мумо шотышто рӱдер тӱла. Декретный отпуск гыч лекмеке, мый поликлиникышкак пӧртылам. Но медшӱжарын пашадарже изи, сандене ӱшанем. Шке кид дене ургымо вургем лишыл еҥем-влаклан келша да еш бюджетым аныклаш полша. Декретыште улшо ава-влакын шинчымашыштым нӧлтымӧ шотышто программа 2021 ийыште гына пурталтын. Йоча дене шинчыме жапыште ӱдырамаш-влак производствышто улшо технологий, компьютер программа почеш огыт шукто. Сандене пашаш лекме деч ончыч шинчымашым уэмдаш да келгемдаш сай йӧн пуалтеш. Тыге 2021 ийыште тыгай курс дене 53 ӱдырамаш пайдаланен гын, 2022 ийыште 31. Ӱдырамаш-влак бухгалтерлан, кадр шотышто инспекторлан, ургызылан, массаж ыштыше медшӱжарлан, контролёр-кассирлан тунем лектыныт. Ландшафт дизайн дене тыгак бухгалтерийыште улшо тӱрлӧ программа дене шинчымашым келгемденыт. Ты программа 2023 ийыштат пашам ышташ тӱҥалеш. Эше ик тыгай ситуацийым ончалына. Декретыште шинчыме жапыште предприятийыште оптимизаций лийын да ӱдырамаш сокращенийыш логалын. Тыште тудлан вес вакансийым темлен кертыт. Сандене ӱдырамашлан писын у специальностьлан тунемаш кӱлеш. Тыгай годым мемнан программына ӱдырамаш-влаклан сайын полшен кертеш. Программын условийже почеш тунемашлан йодмашым ӱдырамаш шкеак але тудын вуйлатышыже пуэн кертеш. Палемдыман, тиде программыш чыла ӱдырамаш ушнен огеш керт. Кӧ декретыш лекме деч ончыч официально огыл паша верыште але республик деч ӧрдыжтӧ пашам ыштен гын, нуно тиде программыш огыт логал. А декретыш лекме деч ончыч ӱдырамаш пашадыме лийын гын, тудо пашадыме-влакым туныктымо шотышто программа почеш специальностьым налын кертеш. Йошкар-Олаште илыше-влаклан лӱдыкшӧ да тазалыклан эҥгекым конден кертше шӱкым верысе кучем чын кышкаш темла. Мутем люминесцентный ден энергийым аныклыше лампа да ртутян термометр-влак нерген. Нуным калык дечын адак организованно погат. 14 декабрь марте пашам ыштыдыме ртутян прибор ден йӱлен кайыше лампа-влакым рӱдоласе пӧрт виктемлашке яра намияш лиеш. Ушештарем, энергосбережений шотышто закон илышыш пурымеке, ртутян лампа-влакым утилизироватлыме нерген вигак ойлаш тӱҥальыч. Ончычсо лампочка-влак олмеш ынде энергийым аныклыше лампым кучылтыт. Тудын составыштыже наргумыш, ртуть уло, а еҥ-влак йӱлен кайыше лампым шоналтыде шӱк кышкыме контейнерыш луктын кудалтат. Тыге ышташ огеш лий, вет ртуть окружающий средаш логалеш. Ушештарем, люминесцентный ден энергийым аныклыше лампе да ртутян термометр-влакым утилизироватлыме шотышто икымше акцийым Йошкар-Олаште ӱмаште эртареныт. Тунам 200 наре лампым погымо. Мэрийыште ӱшанат, теният оласе калык акцийыш рӱж ушна да ончыкыжым тыгай паша поро йӱлаш пура. Тале драматург, композитор, марий элын калык писательже Николай Арбаным марий калык талешке семын шарна. Тудо эше поэт, прозаик, сӱретче, балетмейстер да скрипач лийын. 16 ияш гычак театр илыш дене илен, декораторлан, пейзажист ден портретистлан пашам ыштен. Эртыше кечылаште Николай Арбанын шочмыжлан 100 ий темын. Юбилей вашеш Марий АССР-ын сулло пашаеҥжылан шарнымаш оҥам почыныт. Калыкыште ойлат: мастар айдеме чыла шотыштат мастар. Нине шомак-влак лачак драматург Николай Арбан нерген. Тудым тыгак тале композитор, балетмейстер, артист, художник, музыкант, дирижер семын палена. Но драматург пашаже, очыни, эн лишыл лийын. Тудо чылаже 12 пьесым возен. Николай Арбанын пьесыже-влакым руш, татар, чуваш, коми йылмылашке кусареныт. Мутлан, автобиографий сынан «Мичуш» повестьше лудшын чонжым тургыжландара, а кумдан палыме «Кеҥеж йӱд», «Тулар ден тулаче» пьесыже-влак тачат сценыште илат да калыкым куандарат. Николай Михайлович Арбанын «Тулар ден тулаче» спектакльыштыже Вадим рольым модаш логал. Тунам Николай Михайлович ила ыле. Спектакльым Петрич Василий Александрович шынден, а музыкым Николай Михайлович Сергей Маковым йодын возаш. А Вадим рольлан тоже мурым возенут. А мыланем мураш юмын пуэн огыл. Репетироватлена, шотлан огеш тол, Арбан ойла. Речитатив ден манеш. Муро, йӧра манеш. Вот мыят вара тиде мурым речитатив дене муренам. Мый денем тыге кутыра йолташ семын. Мый самырык, ньога тудын таҥастарымаште. Вот тыгай Арбан ушеш кодын. Марий элын калык писательже Николай Арбан 16 ияш гычак театр илыш дене илен. Декоратор, пейзажист, портретист лийын, шкенжым тӱрыснек пашалан пӧлеклен. Садлан тудым ешыште шагал ужыныт. Туге гынат Николай Арбан театрыште уста пашаеҥ, а ешыште поро ача лийын моштен. Пелашыж дене пырля 5 шочшым, 4 эргым да 1 ӱдырым ончен куштеныт. Тудын ешыже тӱрыснек музыкальный. Молан манаш гын, тале музыкант икшывыже-влакымат сем ӱзгар деке шӱмаҥдаш тыршен. Мый чынжымак моткоч талантан да почетан айдемын эргыже улам. Шижам, ачамым марий калык шарна да пагала. Мый тудын дене моткоч кугешнем. Тудын шочмо кечыж лӱмеш эртарыме мероприятий-влаклан кугу таум ойлымо шуэш. Ачам тыгай тӱткышым сулен. Ынде мыланна тудын чапланыше лӱмжым аралаш тыршыман. Николай Арбанын шочмыжлан 100 ияш юбилейже вашеш республикыште шуко мероприятий-влак эртаралтыныт. Нунын кокла гыч спорт таҥасымашым, Йошкар-Олан Нужъял Арбан маршрут дене куржмашым, тӱрлӧ вашлиймашым да пайрем касым палемдыман. Тыгак марий калыкын лӱмлӧ еҥже, Марий СССР-ын сулло пашаеҥжылан кок вере мемориал оҥам почыныт. Николай Арбанын лӱмжым тудын шочмо ялыштыже, Медведево районысо Арбаныште да Йошкар-Оласе Первомайский уремын 153-мше номеран пӧртыштыжӧ почмо мемориал оҥа шарныкта. Тыште тудо 1934 гыч 75 ий марте ешыж дене илен. Мемориальный оҥам, тиде шарнымаш оҥам. Молан манаш гын, самырык тукым, да самырык гына огыл, мемнан тукымат эреак шарнен илышаш улыт тыгай талешке-влакым, марий талешке-влакым. Нуным мый шарнаш тӱҥална гын, нуно мемнан чонышто, да нуно кужу жап илаш тӱҥалыт. Но марий калык конгресс денат, театр денат ынде ме тиде оҥам почына йоҥылыш ом лий гын, 17 але 15 оҥа лиеш. Но пеш кугу таум ыштыман мемнан тӱвыра министерствылан, ойыртемынак мемнан Михаил Владимирович Васютинлан тыгай полыш эҥертышым пуэн шогымыжлан. Кугу талантан айдемым тыгак «Чон моторлык курымаш» книга шарныкташ тӱҥалеш. Тудым Марий Эл Республикысе этнокультурный вияҥмаш целевой программе почеш республикысе писатель ушем савыктен. Книгаш Николай Арбанын кок пьесыже, илыш корныжо да ыштен кодымо пашаж нерген статья, очерк, шарнымаш-влак пуреныт. Материалым писатель ушемыште аралалтше личный делаж гыч налме. Шке жапыштыже Николай Михайлович ойлен тыгерак: тӱс моторлык жаплан веле, чон моторлык ӱмыраш манын. И садлан межат книгам вот чон моторлык курымаш манына. Тиде курымаш, тиде вечность. Чынже денак тудын ыштен кодымо пашаже мемнан тӱвыралан, марий калыклан кӱлешан. Тудын пашаже мемнан дене илаш тӱҥалеш, тудым лудаш тӱҥалыт, аклаш тӱҥалыт. Николай Арбан тыгак поэт-песенник лийын. Тудо 30 утла почеламутым возен да шкеак нунылан семым келыштарен. Марий калыклан тудо поэт, прозаик, сӱретче, скрипач семын палыме. Тыгак тудо тале шахматист, моткоч эрудированный да интеллигент еҥ лийын. Айдемым мыняр шарнат, тудо тунар ила, маныт калыкыште. Николай Арбан нергенат, очыни, тыгак ойлаш лиеш. Энергийым пуышо республикысе организаций-влак общедомовой манме прибор-влакым шындаш тӱҥалыныт. Шушаш ийын тиде Марий Элыште илыше-влакын шийвундыштым аныклен кодаш полша. Но тӱҥалтышлан оксам садак луктын пышташ логалеш, молан манаш гын, тӱҥалтыште ЖКХ-лан кажне тылзын тӱлымӧ оксан кугытшо 200-300 теҥгелан ешаралтеш. Кызыт тыгай паша республик мучко кая. Проект ик тӱжемат 500 наре пӧртым авалтышаш. Республик мучко шуко пачеран пӧртлаште шокшо дене пайдаланымым учетышто кучышо прибор-влакым шындыме сомыллан 1 миллиард теҥге утла окса кӱлмӧ нерген тений кеҥежым пале лийын. А тудым республикыште илыше-влаклан тӱлаш логалеш. Тидын шотышто нуно собственник-влакын тӱшка погынымашыштышт вашмутым пуышаш лийыныт. 2012 ий 2 июль марте собственник-влак тиде пунчал шотышто шке кумылын вашмутым пуэн огытыл. Собственник-влак 10% тореш лийын, а 10% кокытеланымашым ончыктен. Туге гынат тиде ыштышаш пашам огеш вашталте, молан манаш гын, федерал закон дене келшышын шушаш ийын 2 июль марте шуко пачеран чыла пӧртыштӧ общедомовой прибор лийшаш. А тудым ресурсым пуышо организаций-влак шындышаш улыт. Тыге приборым республикыште улшо 100 900 наре пӧртыштӧ шындаш кӱлеш. Но шуко пачашан пӧртыштӧ шокшын кугытшо ик шагатыште 0,26 гигакалорийым ок эрте гын, тушто шергакан счетчик-влакын кӱлешлыкышт уке. Моло еҥ-влаклан ресурсым пуышо организаций-влакын пашаштым эскераш гына кодеш. Шокшым пуышо узелым ме вагонысо узел семын регулироватлаш тӱҥалына. Вес семынже пачерлашке уто шокшо огеш мие. Тунам илыше-влак, форточкым почын, шокшым колташ огыт тӱҥал. Тиде параметрым шотыш налын, ме тыгай система почеш пашам ышташ тӱҥалына гын, шокшым аныклена шонем. Тунам коммунал илем услугылан тӱлымӧ ак иземеш. Сандене шуко пачеран пӧртлаште илыше-влаклан теплотехник специалист шотышто шоналташ кӱлеш. Вет илыме пӧртлаште система икгай огыл. Специалист-влак 32 тӱрлӧ типан пӧртым палемдат. Кажныштыже келшыше прибор лийшаш. А тидын шотышто йодышым собственник-влакын погынымашыштышт кӱлеш семын каҥашен шуктымо огыл. Сандене специалист-влакат эртыше телым ыштыме данный дене пайдаланат. Ушештарем, тунам тепловизор прибор полшымо дене республикысе шуко пачеран пӧртлаште тергымашым эртареныт. Тыгай прибор-влакым шындашлан 1 миллиард теҥге наре окса кӱлеш. Энергийым пуышо компаний-влакын, конешне, тыгай оксашт уке. Сандене ме частный инвестицийым пашаштына кучылтына. Вес семынже инвестор приборым шындаш оксам пуа. Вара энергийым пуышо организаций тудлан тиде оксам пӧртылта. Расчетым ыштымаш ончыкта: Йошкар-Олаште 5 пачашан типовой пӧртыштӧ илыше 3 еҥан ешын роскотшо, мутлан, ик тылзылан 300 теҥге наре лиеш. Тӱлен пытарымеке, а тудо 2017 ий марте шуйна, шуко пачашан пӧртыштӧ илыше-влак ончыкыжым аныклен кертыт. Вет тунам приборын чын ончыктымыжым илыше-влак компьютер система полшымо дене эскераш тӱҥалыт. Чыла данный оператор деке мия. Тидын шотышто официальнын кӧным-мойым але подписатлыме огыл, но чоҥымаш министерстве палдара: республикыште энергийым пуышо организаций-влак тыгай ошкылым ышташ ямде улыт. Визымше декабрьыште Палантай лӱмеш тӱвыра да семыктыш колледжын сценыштыже, а тиде Пушкин урем 33-шо номеран пӧрт, Марий Элын калык артисткыже Светлана Сушкинан концертше лиеш. Тудо Марий кундем калыксе мӱзгар оркестр почеш мураш тӱҥалеш. Мероприятий лӱмлӧ марий композитор Эрик Сапаевын шочмыжлан 15 ий темылан пӧлеклалтеш. Пайрем кас 15 шагатат 30 минутлан тӱҥалеш. Тушко чыла кумылан-влакым яра пуртат. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Эфирнам умбакыже игече ден репортаж шуят. А мыйын тачеш чыла, чеверын. Синоптик-влак увертарат: эрла кундемна мучко кава пылан лиеш, ночко лум лумеш, поран ӱштеш. Южын температурыжо йӱдым 6 гыч 9 градус марте, эрдене 2 гыч 4, кечывалым 0 гыч 2 градус марте йӱштӧ, кастене 0 градус лиеш. Корно ияҥше. Поволжск районысо Карай школ республикыштына ик эн ончыл школлан шотлалтеш. Тысе туныктышо-влак йоча-влаклан веле огыл, тыгак моло туныктышо-влакланат примерым ончыктат. Марий йылмым туныктышо Надежда Ильина кудымшо класс дене пале мут нерген тунеммым иктешла. Туныктышын тӱҥ полышкалышыже мультимедий оборудований. Доскаште жапым шуйкален возен шогаш огеш кӱл, чылажат проекторышто коеш. Нуно шке проектым возат, тӱрлӧ пашалан кычалме пашаштым компьютерышке печатлен луктын, презентацийым ыштен ончыктат. Тидын годымак тест дене кучылтмо паша ончыкталтеш. Шке гыч тестым ышташ тунемыт, викториным ышташ тунемыт. Технический база шотышто нелылык уке. Кажне классыште компьютер уло. Нуным интернет деке ушымо. Туныктышо-влак ИКТ-ым чыла класслаште, тӱҥалтыш гыч 12-мше класс марте кучылтыт. Тиде у саманын йодмашыже. Теве мутлан англичан йылме урокым налаш. Тачысе тунемше доска ончылно шке ешыже, шочмо ялже нерген тыглай гына каласкален ок шого. Тудо мӧҥгыштӧ презентацийым ямдыла. Тудым фотографий-влак дене пойдара. Тыге шкаланжат каласкалаш оҥай, моло-влакланат колышташ йокрок огыл. Адакшым йоча-влак материалым шке кычалаш тунемыт. Тидат у стандартын ик йодмашыже. Могай урокышто ме кучылтына ИКТ-ым, тушко йоча-влак куанен коштыт. Куанен коштыт, тушто ончыктынешт нуно шкеныштын пашаштым. Мом муыныт, мом кычалыныт, и кузе тиде пашам вот нуно калык ончылно ончыктен моштат, вот тидышт дене ойлен кетам, что йоча, кызытсе йоча кугешнен кертеш. Тыгай йӧн туныктымаште у огыл, тудым икмыняр ий ончычак шыҥдараш тӱҥалме, но тудым кучылтынат моштыман. Сандене Карай школын туныктышыжо-влак опытышт дене моло туныктышым палдарат. Информационно-коммуникативный технологийым туныктышо кажне урокышто ок кучылт. Мутлан, у темым умылтарыме годым але иктешлымаште. ИКТ-ым урокышто туныктышо кӱлеш семын кучылт моштышаш. Кӱлеш семын мый тидым кучылташ огына тӱҥал, да кажне урокышко тиде йӧным пурташ тӱҥална гын, йоча-влакынат кумылышт волен кертеш. Кызыт туныктымо процесс моткоч вашке вияҥеш. Сандене кажне гана тӱрлӧ пособийым луктын шукташ огеш лий. А информационно-коммуникативный технологий тидын шотышто туныктышылан моткоч полша. Лач тиде темылан пӧлеклалтше семинар районысо туныктышо-влакым чумырен. Карай школым лӱдде ялысе икымше лицей манаш лиеш, палемдат Марий туныктыш институтышто. Вет кеч-могай лицей закон почеш туныктымо процессыш инновацийым шыҥдарышаш. Арам огыл туныктыш институт шке программыжым илышыш шыҥдарымаште тиде школлан эҥертен. Кок ий ончыч Марий туныктыш институт 2021-мше 2025-мше ийлаште туныктышым вияҥдыме федерал целевой программа почеш Российыште эн сай регион-влак коклаш пурен. Тунам мемнан элыште туныктымо системын модельжым шарыше 32 эн сай регионым ойыреныт. Тыге институтышто республикын национально-региональный да этнокультурный ойыртемжым шотыш налын, туныктымо средан модельже лӱман стажировкым эртыме площадке почылтын. Тиде чыла у стандартын йодмашыже почеш ышталтеш. Тыште туныктышо-влакын квалификацийыштым нӧлтат, мероприятий-влаклан федерал бюджет гыч субсидийым ойырат. Институтлан пашам шукташ республикысе нылле школ полша. Тышечын кок-кум ужашыже тиде ялысе школ-влак. Нуно чыланат шинчымашым пуымаште сай кӱкшытыш шуыныт. Тиде мутлан Советский район гыч Ӱшнур школ, Марий Турек гыч Нартас, Волжск гыч Карай школ-влак, Йошкар-Оласе 12-мше номеран Ломоносов, Бауман лицей-влак, 14-мше номеран гимназий да молат пурат. Нине тунемме тӱнӧжлаште республикысе да пошкудо регионласе туныктышо-влак шинчымашым келгемдат. Тушто туныктыш институтын педагогшо-влак нунылан семинарым, выездной курсым эртарат. Вара нуно дистанционно, очно-заочный манме форма почеш тунемыт. Мучашлан мемнан республикыш стажировкыш толыт. Тений идалык мучаш марте тӱжем утла туныктышын шинчымашыжым нӧлтена. Тышечын пелыже наре вес регионла гыч улыт. Российыште туныктыш система уэмдалтын толеш. Тидлан эн ончыч туныктышо-влак ямде лийшаш улыт. Эше кок ий ончыч нуным улан туныкташ нелырак лийын, палдарат Марий туныктыш институтышто. Но тидым илыш йодеш. Сандене у йодмашым илышыш лӱдде пурташ тӱҥалше школ-влак таче сай лектышыж дене куандарат да моло-влакымат туныктат.